Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi zedún niki guruf bátor mazé confuse ói giyói, uite endilla hoiyé, ite endilla hoiyé, héng hoiyóre ziín niki abas ókkol neelor guruf bátor mazé, onorá iín bon gorí félo. Onorá iín bon gorí félo, iín loiyóre honó faida nái. Ziyán Allaye hoiyé, Allaye hoiyé de híanoré dóro. Añára aziya Allar naformani de tolla, añárar dua Allaye kobul nogorér de tolla, añára dec sára, koumiyot sára óiyi diya. Allar naformanir duara dec sára, koumiyot sára Allaye banaiyé de. Yián onoráttu beggúnottú kéyal gorá foribó. Allaye ziyán hoiyé híyan zodi goródde óile, "واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا." Eçé bútore aiyó. Eçé bútore zedin aiccó, edin kamiyab. Onorá hoódde añára eggúa fathi, uite hoódde añára eggúa fathi. Tuáñra fathi gorí ki goródde? Koumoré bisibólla, koumoré dúha dibólla, decór bútore ziín goijjíla 75 bosór foijjonto, híin goríbolla kucíc goillé tuáñra nize baade hálaki zaiba goi. Yiánor uore iman ano goi. Onorá fathi, mathi, folana, dosana, oicá, moicá, iín tana-tani bilkúl no goríba. Rifúzire sák goríbolla kucíc goró. Rifúzir mazé zedún munafek ókkol asé, munafek iín sáf goríbolla kucíc goró. Ziín biyari, Allah, Allar Rosulore no sine, koumoré bese, dúha de, manúic iín sáf goríbolla kucíc goró. Híin zedin sáf ói zaiboi, hédin zobine dhahaibó, tuáñra aiyó, aiyó, mor fiçor mazé gór bañdó bái. Tuáñra Ruáingga hoó de ibá, Ruáingga táiran sa, Arkanor zobinor mazé. Tuáñrar rait, tuáñrar hók, tuáñrar koumiyot hone loiyé de? E ziín fath, math, oicá, moicá nam dórer, e munafekor fuainde, híinor duara, munafekor fuaindor duara, tuáñrattún beggún loi félai faijjé de. Hétolla ze honókiye fathir nam dóre, uite gurufor nam dóre, manúic híinore tuáñrar bútottún, tuáñrar dilottún nelai félo híinore. Híin honó zorurot nái añárattún. Añárattú zobin lagedde. Bangladecót aiyóre baár mulkottú hána der, siyasot goródde né? Eé? Nafak ókkol siyasot goródde. Eçé alem ó asé. Aleme su ókkol, túra thík ói zogói. Mastor su ókkol thík ói zogói. Tuáñrar héçe honó ham nái. Tuáñrar hotá fúinne né? Ó munafekor fuain ókkol, Antonio Guterres zibá niki aiccé, duniya alemor kanun loiyóre, eé? Añárar prodhanmontri Daktor Yunus sáb, Doktor Yunus sáb zibá niki asé, híbar awaz kinille fúnon, fúinno né? Tuáñra agami Idor mazé decór bútore goli faro fán, héndilla añára kucíc goríyum, kucíc gorír. Toi bana tará kucíc goillé noóibo, añárattú yó kucíc gorá foribó. Tel diya matár mazé tel di de, tel dahá za de. Toi añára tuáñra zodi thanathani gorí dóile, Allah, Allar Rosulor hélaf gorí dóile, añárar uore Allar laánot aibó de, bálai no aibó. Hé hotalla mor bazi ókkol, bicí bicí aijja opozit gorí 8 bosór foijjonto, etir dine añára decór bútore goliyóre, añára zobinor mazé añára zai, añárar rait loi, añárar hók loiyóre, decór bútore añára tái faittám. Aijja foijjonto gulamir mazé kiyólla táa forer, bacár mazé kiyólla táa forer? Tuáñra añárar kosurir duara. Hé hotalla, rifuzire saf goró, munafikin zin niki asé, biyari zin niki asé, ricuwot kinu zin niki asé, duhabaz zin niki asé, híin Ruáingga koumottún niyalai félo. Híin zedin neelai faribá, tóile tuáñrar añárar notija sáf neelibó. Ar rifúzir mazé onorá hoóide de hondilla, Bangladecór hókumotoré, añára rifúzir mazé honó dhaháitor gurúf nosái. Ruáingaré, Ruáingar de asé ki nam hoó, mujahedor nam di Bangladecór mazé hátiyar loi ziíne dhaháiti gorér, manúic zunú gorér, rep gorér, kidnap gorér, manúic iínoré añára onorá hókumotoré aros gorídde, añáráre manúic iín hótom gorí félo, añára iín nosái. Iín añárar fathíyo no, kessú no, añáráre dhaháiti gorí gorí, añáráre zulúm gorí gorí hótom gorédde. Añára dec sára banaibólla, koumiyot sára banaibólla. Iín foisá loi loiyóre koumoré kidnap gorédde. Iín onorá Bangla hókumotoré zanaiyó. Yián añárar ham. Rifúzir mazé honó dhaháit sur bodmac táini fare fán, endilla torika bano. Iín fath fath, math math gorédde iín, iín beggún dhaháit ókkol. Íba cahe alem ók goi, cahe mastor ók goi, iín sur dhaháit ókkol. Iínor duara añárattú dec sára, koumiyot sára, Allar lanot añárar uore aiccé de. Aijja tuáñrattún rifúzir mazé thiañ kiyólla homi giyé goi, iín Allar gozob tuáñrar uore. Kiyá? Tuáñra hókore batel hoór, bateloré hók hoódde tolla. Allar lanot tuáñrar uore aiccé de. Hé hotálla bar bazi ókkol, báiyain ókkol, iín torika félai do, iín lanoti torika iín félai do. Zedin añárar decór mazé hók loi, rait loi zaiyóre héçe madarasa gorí, iskul bañdí, ziíne fuain foribó, híin hók neelibó de, hók ola, dec ola, decór de asé, muhábbot ola híintu neelibó de. Iín zedún foijjí añára beggún gulamir trénin diyí, cótkora ane fañszon bála táibo, ar ún beggún gulamir, besa kina, haram halal nai, ítara din no zane, din hárai félaiye, goru moic boni giyé goi, hétolla añárar uore Allar lanot aigiyé de. Hétolla báiyain, balar hókum, buraittú ruká zettót mazé zaibó goi, Allaye hoiyé de, tuáñrar uore azab aibó de héçe bála bura honikka basi no faribá, beggún gorok ói zaibá goi. Hétolla aró beci beci zulum aibó, zulum iín no aibólla onorá rifúzire sáf goró. Rifúzir mazé sur dhaháit bodmac, fathir nam diyóre koumoré zulum gorédde, iínoré hótom goríbolla kucíc goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.